Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces tuaj nrog cov tij laug lawv tsuav nqaij noj tshoob na yom. Hnub no hnub 23 na, lub 7 hlis 2021 na yom. Ces peb tuaj tsuav nqaij noj tshoob na, ib chim tav xu khuam 11 moos ces noj tshoob na. Ces kuv coj peb mus saib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hauv lub zej lub zos no lawv. Zaum no ces peb tsuav nqaij tag ces peb noj tshais tag ces peb yuav ua pib hauj lwm mus na. Cov nqaij no ntxim qab kawg, cov nqaij no peb muab hlais, cov nqaij no nqaij rog na, peb muab hlais ua ib dej ib dej ces peb muab coj los nthees na yom. Cov pem no yog nqaij rog thiab na, nqaij rog thiab cov pem no yog ntshiv na. Hnub no ntuj los nag kawg na, hnub no 7 hli ces hnub 23 no ces lub ntuj no los nag kawg li na. Cov mus ntuj kev deb tej ces yuav mus nyuaj heev na, muaj tau pob dej kuav na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, nej soj qab nrog kuv saib thaum pib mus txog thaum xaus na yom. Ib chim yog noj tshoob ces kuv mam li tsom rau peb sawv daws tau saib tau pom na yom. No yog cov niam tsev lawm tab tom ntxuav lauj kaub na. Hnub no ntuj los los nag li na. Tom no ncauj, txoj no tom no ncauj ke tuaj na. Peb ces no ces yog ib lub tsev ua mov tiam sis lawv muab rhuav tag lawm ces peb thav ntaub li no xwb na. Lam thaiv no, ntuj los los nag lam thaiv xwb na, yog ntuj tshab ces twb tsis thaiv thiab na yom. No lawv lub tsev no zoo kawg li thiab yom, xauv ua tav thiab kuj ua tshuaj zoo kawg thiab, lub tsev no kuj zoo kawg. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv coj peb los li no xwb na. Lwm zaug yog tias muaj sij hawm no kuv mam coj peb mus saib thiab kuv mam li tsom thiab quay video rau peb saib mus ntxiv na yom. No yog lawv tab tom kib nqaij na. Ces cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv los ntsib peb li no xwb na, lwm zaug muaj sij hawm rau na, kuv mam ntsib peb na, nyob zoo peb txhua tus na.